Adlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Ayo, Uy, doy, unsa man doy? mahimod ko tay. Maayong unto usab. Unsa may akong tuyo? Ano ito ba da tay? Ano, ah? Tuyo? Puno kayo doon. Ordinal na tay. Ay, original doy na ay. Punuan ba? Medyo lang tay. Unsa may doy? Medyang tubig, medyang tuba. Ha? Sao pa naman tay? Akong sagol tay. Ay, Kaya nga naman tay. ayaw doy. Kay bago pang gisagulan. Ang tubag karpo alang sa tanan sa Kabisayan. Kay ilim nung makuyoy na andan sa mga sumsuman. Masadya kung may